Nelitum lapu le alam abangke, nelitum dak Dongkamukam pen lo, dak tu an rong Diphu rongsopi an pele dunji pulo. Amatsi dambom un ahut hadak Kumrakata an lo. La Kumrakata along nangkekhangdun lake army lapen police lapen la black commando atum lo, latumsi nelitum aphan nangkhang cheng. Pi athe? Pi athe lo mane, alanglitum abangke damlongle pusi nelitum aphan nangpuponlo. Dak Dongkamukam pen, Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen nelitum Diphu meeting kedunji aphansi barlo. Sitame nelitum hojai kele pole ko Kumrakata along nelitum aphan la law and order atum nelitum aphan kadokave agari aphan nangkanglap nangpachirulap. Lasi nelitum kedamji aphan asap permission nangpipe nelitum aphan kachiningri sitame nelitum aphan. Bono, bono, bono. An bonang ko. Dike ke be suang se lo lai lam tu ke. Dukan bon nang thole, alam tin ta dukan bon nang ta. Tangte Satgaon Bazar sitame pabon tekang lo, penang an pabon po pusi bon tekang lo latum sitame di. Nelitum hojai an le lo, Diphu an le dundedetlo, nangkhang-etlo la police atum di, CRPF atumsi nangkhangdun laplo alam abangke. Anke la market an kebonji aphansi nelitum abang evanglo, mane di, pabon tekang lapu bian lo. Pabon oi, pabon oi, pabon oi! Khela ke phlung oi la, khela teman ta. Bon, bon, bon. Dukani ko, hey, dukani ko. Bon, bon. Dukani. Dukani ko, Ritu. Ilitum kachesong group one lo, labang putangte. Da, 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 lalo yo. Da, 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 da. Arleng ong-olo la nelitum chesong a-bus lo mate lalo. Yo. Ajahak atum ke yo, phi tekang bomlo la. Lahai sitame di la kengsang. Kebe teke aso atum apor lo. La sitame di. Yo. Yo, yo. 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 Da, da, da. Hamphang asong atum klardak la lam hampit. Kardom. Nelitum dak Dongkamukam pen, Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen nelitum Diphu meeting kedunji aphansi barlo. Sitame nelitum hojai kele pole ko Kumarkata along nelitum aphan la law and order atum nelitum aphan kadokave agari aphan nangkanglap nangpachirulap. Lasi nelitum kedamji aphan asap permission nangpipe nelitum aphan kachiningri sitame nelitum aphan apor nangpipe bang angtong pen order dunlongle bang jokta pusi nelitum aphan nangkhangche. Lasi lason pulote kosonlo. Alanglisi kedamtang tarik 19 arni ke all party atum aphan ta kehanglo. Nangchetong nangpo pusi alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangli kehanglo. Sitame pini arni abangke lason hak, lason alam pen apotsi nelitum dunlo, sitame jo non nelitum aphan lasonsi tovar nangpachang thai, nangpachang thai. Howraghat along ta khang-et pusi nelitum Belka phone pensi longlo, Manja along ta khang-et pusi arjulonglo, dak Lanka along ta khang-et. Ante lason akai khang-et pulote kopisi alanglitum monsam kevanji aphan pule chingvai chingsai nang pule kopi apotsi non rat atum kachetudun ahut le kopi apotsi alanglitum gari motor anta la law and order atum aphan nangkoi pen alanglitum kapakhang-etlo ma. Lake isi ningduk alamlo. Gari hum ano khang, dak nanglitum kedam ahut abangke? Ha? Gari hum ko-an si kekhang dak nang? Nelitum kedam ahut abangke la Bolero dolo, lapen Tata Mobile atum dolo, nelitum dolo, la bus atum dolo. Hala aphrang hum thom atum abangke damlong chitpui. Damlong nanglitum aphan la nangkekhangdun ahut kopi alam si nangkekhangdun latum? Nangkhangdun mane lasonsi nangkhangdunlo ha angsong pen order nangtum meeting kedam longle. Lapu. Amatsi pa, nte alang hadak Diphu Autonomous Council CEM amatsi kehanglo ante. Public atum nangchetongdun nangji vangnon, all party kedo-an sita vanglo pusi alanglisi kehanglo. Ante non kopi apotlo lason ako dam longle dun longle pu alam ke. Pu alam lo he. Laso aphuthak nangli ante ne KAAC. Lasi labang. KAAC an kopisi puponpo? Ya. Laso aphuthak nanglitum kopisi puponpo arleng kethe la Karbi Anglong Autonomous Council aphan non? Laso ateng pulote alanglitum ke monsam kevanji aphan le keklem kali le pok aphan nelitum ke. Lason jongnam nangkokpo. Athe jongsi alangli kaningje ateng pen jongsi monsam kevanji aphan pulo tangte alangli pini asonson ke atovar akok, akok, akok along, tin atovar along ke la law and order atum aphan kapedo pen gari kapekhangji aron si lagi. Ante non lason gari along along sambil latum lasonsi public an khang-etlo. Ili Karbi Anglong arat ning chethe unji ma ja alanglitum eviction asai abang mate la Karbi Anglong arat akar-i abang klemvekji pu nanglitum mate Karbi Anglong arat ning chethe unji ma non la pini labangso kachingvailo? Labangso pini jitu nangkeklem ateng non West punon, East punon, alanglitum la public gathering de nang public nang-ong vera nang nangdun vera nang pu keklem pon gari kapekhang ateng pulote alanglitum ke labangso eviction akam ke keklemvek ke kalilo. La jongsi pini kachingvai jongsi alanglitum compromise mate akaprek asai jongsi klem rong mate Karbi Anglong arat atum kopisi klem nangpo nangli ahin Karbi Anglong arat aphan klardak manthan ik tha. Jongsi la pini kachingvai ateng pen jongsi alanglitum lamchak chipipe, ang pen la PCR, VCR along le eviction klemkle lapen la voter list ingthanke pu laso atumi ke alangli lahai alam chak ningjelo. Sitame pini akachingvai abang jongsi alangli lahai alam chak be, alam chak chibibe pulo tangte Karbi Anglong arat atum an ke ansose si ilitum kesong ponsi la ilitum labangso akemang. Jitu ilitum akorte atum areng keso. Labangso areng keso, ahu keso, non hospital do nangjengjeng lahai alar ke ilitum labangso akemang plengpetik ke ilitum kadokave Karbi Solangdo arat atum sitame o-idet nangpo, ilitum aphrang dam nangpo. Lapen non ilitum theklong, aboja la along along sitame Black Panther nangthoksi besonsi theklong. Labangso Black Panther nangthokthip kopi aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kopi aphan ajoine si la nangthok la nangli pen than chini ma? Oh, labangso ke la mo pen ilitum chethan longlo ke ante. Hadak monit pele dundedetpo, alanglitum la inut banghini chingrum pensi alangtum chingvai chomchompo, amatsi pangsamdetpo. Jo laso alam pen ajoksi pini labangso Karbi Anglong punon, West Karbi Anglong punon, East Karbi Anglong punon, atok ati along ta la Black Panther atum, police atum nangkethokthip ke laso akam kapa-success-ji aphansi rat atum pidun longleto. Hadak Diphu kapalidun aphansi kedunlo kadi? Kalang, Diphu kapalidunsi kedun. Amat nangkhangthiplo kadi? Nang, ma gari nangkhangthip ma nelitum ta bang-ik juilo he. Nangkhangthip. Hadak ko-an ghonta aphan nangkhang nanglitum aphan hadak? Damlonglelo pu tong nangputhip ma? Damlonglelo pu jalo. Damlonglelo pu jalo kadi? Dak pen damlonglelo order. 30 minute bak dui nai ka. 30 minute bak dui. Kan itum chingvai chingsai le. Eke nanglitum sarlo ahin pen sitame nimarli so la Karbi Anglong arat along sitame nimarli atum asong don ba nanglitum ahin pen kopisi pupo non labangso aphuthak jongsi sai klemponpedet pulote sarlo atum abang kopi kachesong aphansi keklempon nemi nangli ahin pen thanpon. Nelitum e, pachunche laso so kam pachunche pulote nelitum ta chesong nangkokpo. Lason son si la-an so si pangtang thu nangkokpo Karbi ilitum ta, Karbi atum ta. Iso iso adin aphan kamatha ningje kali, non ilitum adin aphan abangsi chematha nangpo labangso aphuthak abang nangli thik nangthan tha. Kalang lo ahok lo Facebook lo nami. Kenun banghini atum ningjelo iso iso matha ni ahok lo kechematha pon nangvekji. Lasi pini arni ilitum iso iso aphan kachematha pon arni nangnelo lasi neli ahin pen isi a-news mate isi abirta kedo-an Karbi arat aphan kepuji abangke mate kachiningriji abangke kadokave tame non bangso along ephrang kemesen aphan mate non ke ilitum akesung akemang kepachunji aphan abang kadokave atok ano kedo Karbi arat atum sitame kachesong along klam along vang pen ivi tame chepabu nang, e-ok tame chepi nang. Bangso sunte tik itum kachesong sang nangne. Cholo. Nelitum lapu le alam abangke. Nelitum dak Dongkamukam pen lo, dak Diphu an rong, Diphu rongsopi an pele dunji pulo. Amatsi dambom un ahut hadak Kumarkhata an lo, nelitum kele. Amatsi nelitum aphan gari nangpakhang chek. Amat nangpaparlongledet. Lapen apotsi nelitum nangchiroi nangthaklo. Kedamtang alanglitum pulo mo 20 tarik arni mate tarik 20 arni le ilitum kadokave chingvai chingsai pon nang pu. Apotsi nelitum kadokave dak Dongkamukam pen sitame bus humni, bus humni riap ponlo, ihum abang ta dambomlo pu. Amat hala abang halatum aphanta non nangpachiroilo. Anke nelitum abangke, nelitum aphanta nangpachiroi phaklo. Lalo. Apotsi ilitum laso kachesong ame ate abangke ilitum kapamep nangji pu abangke pamep nangnelo lake. Ansose si ilitum chesong pon nangpo, jongsi pini alam mesen te mesen lapen hingno dak pulo pulote ilitum kadokave atok ano kedo Karbi arat sitame ilitum chingrumpet nang lapen ansose le chesong pon nang. La-an cholo neli lamthe kadokave Karbi. Komat abangphu atum si nangkekhang labangso Kumarkhata along? La Kumarkhata along nangkekhangdun lake army lapen police lapen la Black Commando atum lo, latum si nelitum aphan nangkhang cheklo. Pi athe ni? Pi athe lo mane, alanglitum abangke damlongle pusi nelitum aphan nangpuponlo. Ako nangtum vang, udah ni pulo, ada ni hong si pulo, itu vang ni pulo. Dongkas. Oh, kardom, tangte non abang pu tangte, Dongka pen kache hem chedampo non abangke, social media atum aphan sitame lamklar chepaklangdunlo, netum la group chesong atum an hedi. Ma pini abangke nelitum Diphu ke dunlongledetlo, lasi ma West Karbi Anglong pen ke ledunde pinlo alam abangke. Pi apot ma pu tangte, police atum si nangkhangdun chenglo alam abangke. To, te pini update abangke la-an si kangtonlo.